Ech hunn dech gär, sou gär wéi Brout, du bass mäi Bri, Bra, Bréitchen. Ech sinn kee Bäcker, ma Brout ass lecker, du bass mäi Bri, Bra, Bréitchen. Wat maachen, 't ass kee Brout méi do, eng Kicheschaf voll eidel Dreem. Wat maachen, 't ass kee Brout méi do. Keng Suerg, mir zwee si beieneen. Alleguer! An en Happen fir den Duuscht. Mat Mozzarella drop, ee Moscht am Dach. Ei, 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 miau, wéi schmaacht dann de Patt? Mir gitt Wurscht, deen Eed ass nëmmen echt. Wann e pascht, wann e pascht, wann e pascht. D'Schoul ass aus, ech ginn och aus. Jessy, bass du mat um Start? Ey jo, wéi ëmmer, Avion um 4, ginn nach schnell heem, mee ech maache séier. Ech sinn mat Ried ënnerwee, d'Sonn schéngt, Rappeldeng, beschte Loft am Land, Täschegeld nach schnell Jus beim Josette getankt, da latsch Kierch rop op de Pitt, do war ech de Berg erof, mega schnell, direkt laanscht Schof, mä eran an de Park. Laanscht Spillplaz, ech ginn décke Gas, gesinn tëscht de Beem de Pavillon, hei sinn ech doheem, hei deet mir kee wéi et leed, Rappeldeng ass meng Hood, ech hu Rappeldeng am Blutt, alleguer Rappeldeng, Rappel, Rappel, Rappeldeng, Rappel, Rappel, Rappeldeng, Rappeldeng, geet dat och nach méi haart? Rappeldeng, rappel, rappel, rappeldeng, ech wëll dech héieren. Rappel, rappel, rappeldeng, rappeldeng, rappel, rappel, rappeldeng, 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 woo! Lo gi mer all an d'Knéien, mir man eis ganz kleng. Ja, mega! Hallo Jessy, du ziels eis un. Een, zwee, dräi, ja! Jessy, komm mir ginn an de Skatepark rullen elo. Ech hu mega Loscht scho laang. Haut trauen ech mech endlech op d'Fleischtang. Een am Pool op de Rollschong. Jessy, du bass mega cool. Oh nee, et gëtt däischter, ech muss heem. Fir haut geet et duer, mee muer, ja muer, muer mam Vëlo op der Tour. 1941 ass nämlech grad op dësem Oktoberdag ënner dem nationalsozialistesche Gauleiter Gustav Simon déi sougenannten Personenbestandsaufnahme duerchgefouert ginn. Fir d'Nazien ware mir Lëtzebuerger bis zu deem Zäitpunkt vun der Volksgemeinschaft entfremdete Deutsche, wéi dat geheescht huet. An der Nazi-Ideologie hunn awer net all d'Bewunner vu Lëtzebuerg zu der däitscher Rass gehéiert. Ausgeschloss waren zum Beispill all déi mat italieeneschen, franséischen oder belschen Virfahren. Fir dann awer elo erauszefannen, ween no der Nazi-Ideologie déi richteg Däitsch waren, gouf den 10. Oktober 1944 déi Volkszählung, déi sougenannten Personenbestandsaufnahme, duerchgefouert. D'Nazien wollten also mat dëser Ofstëmmung e Referendum iwwer d'Onofhängegkeet vu Lëtzebuerg maachen. Dobäi haten si awer d'Rechnung ouni déi couragéiert Lëtzebuerger gemaach. Déi lëtzebuergesch Resistenz huet an eben engem couragéierten Akt mat Fluchblieder dozou opgeruff, op déi däi Froe vu Staatsangehöregkeet, Mammesprooch a Volkszougehöregkeet mat dräimol Lëtzebuerg ze äntwerten. D'Zuele sinn zwar wuel net prezis bekannt, mee Schätzungen zufolg sinn 93 bis 98 Prozent vun de Bewunner der Opfuerderung nokomm, sou datt de Gauleiter d'Volkszählung fréizäiteg huet missten ofbriechen. Dëst war ee vun deenen éischten Akte vun engem Vollek, wat net wollt einfach hinhuele vun enger feindlecher Muecht besat an indoktrinéiert ze ginn. Wa mir eis haut hei op dësem Dag versammelen an déi Gerb néierleeën, ass dat en Akt vu Gedenken. Mir wëllen eis bewosst maachen am Fong an eis géint all Aart vun Terror ausschwätzen a virun allem och dat zeréckdränken, wat Nazi-Däitschland um Territoire vu Lëtzebuerg veranstalt huet a wourunner déi Dausende vu Leit gelidden hunn, dorënner Widerstandskämpfer, d'jiddesch Bevëlkerung, déi jonk Männer a Fraen mat hire Familljen, déi an dem Dingscht vun dem NS-Regime gestallt goufen, an, jo, och un déi vill Doudeg an déi Narben, déi dat an der Geschicht hannerlooss huet. Dir Dammen an Dir Hären, d'Journée de commémoration nationale ass a bleift also e wichtege Gedenkdag, e wichtege Gedenkdag géint d'Vergiessen. Gedenke maache mir haut awer och un e puer aner Schlësselmomenter, déi eist Land an d'Geschicht markéiert hunn. Dëst Joer sinn et leider och 81 Joer hier, wou de Gauleiter Gustav Simon mat senger Proklamatioun vum 30 August 1942 den Déngscht an der Wehrmacht fir d'Lëtzebuerger Jongen obligatoresch gemaach huet. D'Majoritéit vun der Lëtzebuerger Bevëlkerung, Mammen, Pappen a Grousselteren, hu sech zwar geweigert, hir Kanner a Kanneskanner fir Däitschland stierwen ze loossen, an trotzdeem huet weder dës Weigerung nach de Generalstreik, dee sech vu Wolz erfort iwwer dat ganzt Land erstreckt huet, eppes dorunner geännert. Mat aller Häert hunn déi Däitscht 125 Streiken vum Generalstreik festgeholl an 21 vun hinnen esouguer higeriicht. 260 Schülerinnen a Schüler sinn an Däitschland zur Umerziehung geschéckt ginn. Insgesamt ware méi wéi 10.000 zwangsrekrutéiert jonk Männer am Alter tëschent 18 a 24 Joer gezwongen, déi däitsch Uniform unzedoen. 2.800 vun hinne si gestuerwen oder gëlle bis haut als verschollen. Vill sinn der awer och nom Krich déif traumatiséiert zeréck op Lëtzebuerg komm an, jo, konnten dat Erlieftent net richteg verschaffen. Vergiesse wëll ech awer och op dëser Plaz net déi 3.614 jonk Fraen, déi an de Reichsarbeitsdienst souwéi an de Krichshilfsdienst gezwonge goufen. Mir wëllen eis och un hir Familljen erënneren an dorunner, viru wéi engem schwierege Choix si alleguerten, ob jonk oder al, stungen. Erënnere wëll ech haut awer och un d'Wannsee-Konferenz vun 1942, eng Konferenz, wou d'Nazien de systematesch Genozid un de Judde beschloss hunn, also och un de jüddesche Matbiergerinnen a Matbierger aus dem besate Grand-Duché. Am Ganze verloosse 7 Deportatiounsconvoie Lëtzebuerg wärend dem Zweete Weltkrich a Richtung Ghettos a Vernichtungslager. Haut op dësem Dag denke mir dofir bewosst un all déi, déi ënnert dem Terror vun Nazi-Däitschland um Territoire vum Lëtzebuerger Land gelidden hunn. Et si wichteg Momenter an der Geschicht gewiescht, un déi mir eis ëmmer erëm sollen erënneren an wou et och menger Meenung no an eiser Verantwortung alleguerte läit, fir dee Message weider ze ginn, an dat grad och un déi nächst Generatiounen, an sofir ze suergen, dass esou Grujeleches sech net nenker widderhëlt. Et ass eis verdaamte Flicht, eis all Dag fir eng Welt ouni Haass, Friemefeindlechkeet an Antisemitismus anzesetzen. Schéine gudde Mëtten alleguerten. Ech gesinn, Dir sidd gutt installéiert. Ech hunn dann d'Freed, Iech och am Numm vum Schäfferot haut erëm eng Kéier hei kënnen op eiser traditioneller Hierschtmatinée ze wëllkomm ze heeschen. Haut, jo, bei awer wierklech exzellentem Hierschtwieder. Ech mengen, besser kéint et am Hierscht net si wéi bausse mat Reen an Naasse. Mee ëmsou méi frou sinn ech, Iech awer alleguerte gutt gelaunt erëm eng Kéier erëmzegesinn. Gesiichter, déi een all Joer ëmmer erëm eng Kéier hei gesäit, déi zesummekommen, fir e flotte Moment mateneen ze verbréngen a sech auszetauschen. Fir eis niewebäi ass natierlech och ëmmer flott, fir e bëssen de Bols ze fillen, déi eng oder déi aner Reklamatioun, Ureegung, Iddi mat op de Wee ze huelen, déi ze notéieren an dann hoffentlech och drun ze denken, sech dann herno och drëms ze këmmeren. Dat ass ëmmer déi gréissten Erausfuerderung, well et vill Klengegkeete sinn. an an där ganzer heller Wull heiansdo ëmmer net ëmmer einfach ass, fir direkt eng Léisung ze fannen. Wéi gesot, mir sinn och als Gemeng steteg engagéiert, fir ze kucken, esou Momenter ze kreéieren, wou Leit sech kënnen austauschen, wéi eben hei punktuell mat där Hierschtmatinée, mä awer och bei Projeten, dat hutt Der matkritt, mir hunn d'lescht Joer schonn dovu geschwat, d'Aarbechte gi gutt virun, Rieds geet vun den Ëmbauaarbechten an der aler Schoul hei zu Stengefort an der Lëtzebuerger Strooss. Och do rechne mer domadder, dass mer spéitstens uganks 24 kënnen d'Dieren opmachen an dann och Stengefort e Biergerhaus huet, en Haus wou Jonk an Al kann dohinner goen, e Patt drénken, u flotten Aktivitéite kann deelhuelen an e flotte Moment virun allem kënne mateneen ze verbréngen. E wichtege Projet, mengen ech, och fir jiddereen, wëll Jonk an Al kann och heiansdo mol dat Gefill hunn, dass ee vläit alleng doheem sëtzt an dass ee sech iwwer Gesellschaft giff freeën. An dofir ass dat en Häerzensprojet, en Häerzensprojet mir virun allem och vum Marianne a vum Guy am Schäfferot. Ma vu mir dann och nach eng Kéier gudde Mëtteg. Ech faasse mech ganz, ganz kuerz. Ech soen Iech och Merci, dat Der komm sidd. Awer nach en zweete Merci, dee geet un d'Gemengeverantwortlech, dat se eis ëmmer nach d'Geleegenheet ginn, déi heite kleng Matinée ze organiséieren. Merci och un alleguerten deene Leit, déi dru bedeelegt waren, fir d'Organisatioun, dat heescht, dass de Service PA vun der Gemeng, d'Gemengenaarbechter, déi hei opgeriicht hunn, an och déi Leit vun der Kommissioun, déi hei gehollef hunn, dekoréieren an Är Kaddoen apaken. Duerfir och, laaft nach net direkt fort, wann Der fäerdeg giess hutt. Um Schluss vun där klenger Feier iwwerreecht d'Gemeng oder Leit vun der Gemeng iwwerreechen Iech e klenge Kaddo, ebe fir Iech Merci ze soen, dat et Iech gëtt, dat Der komm sidd. Wéi gesot, kommt erëm, maacht nach e bësse Reklamm ronderëm fir dat heient an och fir déi aner Saachen, déi mer nach organiséiere fir Iech. Ech géif awer ganz gären nach eng Reklamm lassginn, nämlech mir hunn, ech siche mäin Datum erëm, zesumme mat dem Spidol hu mer e Männerowend, Männergesondheetsowend gemaach. Dat heescht, dat wär wierklech wichteg, wann Der do gifft kucke kommen. Dat ass e ganz interessanten Owend mat enger Table ronde, mat Spezialisten, wou et spezifesch ëm déi Problemer geet, déi eis Hären ubelaangen, wou mir als Damme jo dann och domat geplot sinn, ne? Kommt, bréngt Är Männer mat, kommt lauschteren, wat d'Doktere soen, wat Preventioun ass, wat ee ka maachen, fir sech selwer ze schützen. Well Vorsicht ist die Mutter der Porzellankiste, et ass een ëmmer gutt beroden, wann een eppes fir sech selwer mécht an deem dote Fall. Merci, dat der komm sidd. E schéine Mëtteg an och elo gudden Appetit a loosst Iech och de Pättche gutt schmaachen.